Hai guys, hai teman-temanku semua. Salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan kekal selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan kamu diabaikan atas dasar cinta. Teman-teman, di tema bacaan hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia, seseorang yang begitu tega mengabaikan dirimu atas dasar cinta. Ya, kedengaran sungguh aneh sekali. Tetapi persoalannya, mengapakah dia berperilaku seperti ini terhadap kamu? Jikalau benar-benar cinta, mengapakah kamu dia abaikan? Baiklah, kita teruskan saja ke channel reading hari ini bagi mendapatkan pencerahannya. Sebagai peringatan, bacaan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kondisi dan situasi kamu. Berbijaksanalah dalam menyesuaikan setiap readingan dengan kondisi hubungan kalian masing-masing. Baik teman-teman, seperti biasa ya, sebelum kita mulakan, kita akan cuba lihatkan kepada energi dia dahulu. Siapakah dia? Seseorang yang mempunyai perasaan dan rasa terhadap diri kamu. Tetapi walaupun memiliki rasa cinta ini, orang ini seolah-olah mengabaikan kamu ya, tidak mengendahkan kamu. Kita cuba lihatkan. Jikalau benaran cinta, mengapakah kamu diabaikan oleh si dia? Kita cuba lihatkan di sini. Siapakah dia yang begitu mencintai kamu tetapi mengabaikan kamu? Sama ada dia bersikap cuek, pasif, ataupun mungkin dia memilih ya untuk pergi meninggalkan hubungan ini, pergi meninggalkan kamu. Nah, ini juga merupakan sebuah sisi pengabaian. Kita cuba lihatkan mengapakah dia berperilaku seperti ini walaupun ada perasaan cinta kepada diri kamu. Siapakah dia? Seseorang yang mengabaikan kamu atas dasar cinta. Di sini ada just breathe. Orang ini sangat santai teman-teman ya. Dia seorang yang seperti boleh dikatakan dalam keadaan kelelahan. Sebenarnya dia tidak tahu apa yang perlu dia lakukan. Ke kiri sukar ya, ke kanan juga sukar untuk mengimbangi segala sesuatu. Orang ini capek, lelah. Dia tidak tahu apa yang perlu dia lakukan. Dia banyak merefleksikan dirinya ya, introspeksi diri, melihatkan kepada kesilapan dirinya, apa yang telah dia lakukan, apa yang sudah dia tawarkan kepada kamu, bagaimanakah hubungan kalian berjalan dan sebagainya. Banyak yang dia fikirkan. Kelelahan daripada segi mental ya. Mentally overload, dan dia seperti tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Melepaskan kamu juga sukar, untuk memiliki kamu juga sukar. Dia sering merenungkan kamu. Ketika dia melihatkan ke dalam cermin, seolah-olah apa yang dilihat adalah kamu. Ada perasaan bersalah daripada kad ini ya. Dia cuba menarik nafasnya tetapi tidak merasakan kelegaan itu. Nah, saya menarik energi yang seperti ini ya. Dia sangat lelah, sangat stres, tidak tahu apa yang perlu dilakukan lagi. Di sini ada balance. Orang ini teman-teman ya, seringkali mengontrol perasaannya kepada kamu. Dia menyedari di dalam hatinya ketika dia bertemu dengan kamu, kamu merupakan orang yang paling tepat. Kamu merupakan soulmate ya, cinta sejati, belahan jiwanya si dia. Tetapi dia seperti terpaksa ya. Ada perkara-perkara yang seperti menyudutkan si dia untuk mengontrol apa yang dirasakan kepada kamu. Sama ada rindu, cinta, sayang, tidak boleh ditunjukkan berlebihan. Dia terpaksa menarik balik, mengawal akan perasaannya kepada kamu. Detik ini ketika kad ini bersebelahan, ya, balance bersebelahan dengan just breathe, saya menangkap energi seseorang yang sedang healing. Banyak introspeksi diri, mengenang kembali kepada memori-memori dan apa yang sudah berjalan, apa yang sudah berlaku di antara kalian. Kamu ini sering membayangi dia ya, dan dia juga sering membayangi kamu. Saya menangkap seperti ada pengorbanan di cinta kalian yang hanya kamu dan dia tahu. Both divine masculine and divine feminine. Kedua-dua mengetahui ya, banyak yang perlu dikorbankan di dalam hubungan ini. Pengabaian atas dasar cinta. Begitu jelas terlihat ya dengan kedua kad ini. Kita akan lihat lagi siapakah dia.
Share the love. Nah, di sini jelas kelihatan teman-teman ya. Dengan share the love menunjukkan penglibatan pihak lain. Cinta yang bersegi-segi, cinta segitiga, cinta yang diam-diam, cinta yang sembunyi-sembunyi, cinta terlarang. Nah, ini sesuatu yang saya pasti kamu tidak suka saya ulangi. Tetapi saya akan tetap mengulanginya jikalau kad ini keluar. Terang-terang tertulis di sini teman-teman ya. Share the love. Apa arti share the love ini? Berkongsi, bersharing, berbagi kasih. Di Malaysia kita katakan kongsi teman-teman ya. Sharing, seperti terpaksa berbagi kasih. Di sini terang-terangan ya, yang hadir adalah kad nombor 3. Kamu boleh lihat ada angka 3 di sini. Angka ketiga, kad ketiga tertulis dengan begitu jelas, share the love, berbagi kasih. Nah, menunjukkan penglibatan orang lain. Sama ada kedua-dua belah pihak sudah berpasangan, ataupun kamu mencintai pasangan orang, atau ini mungkin orang ketiga kamu yang sudah memiliki pasangan. Begitu ya, kamu sesuaikan. Maka di sini teman-teman jelas terlihat mengapa ada sisi pengabaian daripada si dia. Dia sudah menganggap kamu orang yang tepat. Dia ingin memiliki kamu. Tetapi terpaksa moderately ya, secara seimbang, mengontrol perasaan dia agar tidak ada pihak yang terluka. Nah, di sini jelas kelihatan ya, orang ini banyak menarik diri, mungkin mengabaikan kamu, merindukan kamu, banyak introspeksi diri, tidak tahu apa lagi yang perlu dilakukan. Jauh di dasar hatinya, dia tidak bersedia untuk kehilangan kamu. Maka apa yang dia lakukan? Bertindak mengikuti arus, agar dia tidak akan kehilangan kamu, baik seorang kekasih ataupun seorang teman. Dia tidak mahu kamu pergi daripada sisinya. Nah, walaupun mungkin ada cinta yang tidak boleh dimiliki, dia tetap ingin melihat kamu ya. Dia tetap ingin kamu berada di sampingnya. Kerana di sini terang-terangan terpaksa berbagi kasih. Kamu lihat sendiri, ini bukan sesuatu yang ingin saya ulangi, tetapi kamu boleh zoom dan lihatkan kepada gambar ini dengan jelas. Di tarot deck yang biasa teman-teman ya, ini merupakan Four of Swords, the Temperance, and Three of Cups. Kita akan lihat lagi ya. Siapakah dia yang mengabaikan kamu atas dasar cinta? Di sini ada trust ataupun the fool. Seseorang yang akan tetap datang dan pergi dalam hidup kamu. Dia tetap akan datang dan pergi bagi memberikan peringatan bahawa sebenarnya dia tidak jauh dari kamu. Nah, mungkin teman-teman ya, orang ini sukakan kebebasan, berjiwa keanak-anakan. Ketika hadirnya kad the fool ini ataupun trust ini, orang ini memang sangat cenderung cuekin kamu, bersikap pasif, ada kalinya bersifat seperti seorang kanak-kanak kecil. Tetapi menurut si dia, perhubungan ini dengan kamu ini sangat seru, sangat membahagiakan, sangat mencabar. Dan dia merasakan seperti bersama dengan kamu sering diberikan atau dihadapkan dengan sesuatu yang baru, sesuatu yang bersemangat, sesuatu yang menggairahkan. Nah, ini yang membuat ataupun mengikat si dia sering-seringan berada di samping kamu. Nah, walaupun orang ini sangat cenderung cuekin kamu, tetapi kamu sentiasa memberikan perasaan yang baru kepada si dia di dalam hubungan ini seperti sebuah adventure. Kehadiran kad ini teman-temannya, the fool atau trust bersebelahan dengan share the love, dengan seseorang yang berbagi kasih, menguatkan lagi beberapa di antara kamu di sini atau sebahagian besar daripada kamu di sini menjalankan kondisi hubungan yang sangat berisiko, yang bukan saja memiliki perbezaan agama, usia dan sebagainya, tetapi ada halangan-halangan lain. Tetapi orang ini seperti sangat jatuh cinta dengan kamu, sehingga dia tidak kisah lagi teman-teman ya, walaupun mungkin tidak dapat memiliki kamu, dia tetap ingin bersama dengan kamu. Walaupun hubungan ini hubungan berisiko, dia seperti ingin berada di samping kamu, sehinggalah kalian tua bersama-sama. Nah, begitu ya, mungkin menjadi seorang partner, seorang rakan, seorang teman tetapi mesra, sehinggalah kalian menua bersama-sama. Orang ini sebenarnya ya, dia juga tidak menyangka yang dia jatuh cinta dengan kamu. Dia juga tidak menyangka, dia juga kaget ya, memiliki perasaan yang begini tulus kepada kamu. Maka dia tidak tahu apa yang harus dilakukan. Kad pembukaan dan kad penutup
menunjukkan sesuatu yang menyudutkan si dia. Dia terpaksa bertindak untuk mengabaikan kamu. Nah, daripada energi kad-kad yang berdiri tegak ini saja teman-teman ya, seolah-olah sudah menerangkan ya ke tema readingan hari ini. Mengapakah kamu diabaikan atas dasar cinta? Bottom of the deck, opportunity beckons. Di sini teman-teman sepertinya dia terpaksa menarik diri. Bukan kerana dia bosan dengan kamu, tetapi dia terpaksa membelakangkan kamu ya. Di gambar ini kamu dapat melihat seseorang yang menunjukkan sisi belakangnya kepada kamu. Dia terpaksa berpaling, walaupun ini bukan kehendak hatinya. Jikalau kamu boleh membaca bahasa tubuh di gambar ini, orang yang mempalingkan belakangnya kepada kamu dan dalam posisi tunduk. Dia sedih. Orang ini banyak memikirkan kamu di waktu malam. Seseorang yang mungkin kesepian. Di sini menarik energi seseorang yang mungkin ya tinggal bersendirian, mungkin juga seorang yang single, janda atau duda, atau seorang yang tidak pernah bernikah. Sehinggalah ke umur ini ya, mungkin seseorang yang sudah di atas 40-an masih lagi belum bertemukan orang yang tepat. Dia sering kesepian seperti ini dan bertanyakan mengapakah ketika dia bertemu seseorang yang begitu tepat seperti kamu, dia terpaksa menoleh ke belakang, membelakangkan kamu, mengabaikan atas dasar cinta. Nah, bukan kerana dia tidak mencintai kamu. Dari bahasa tubuhnya ya, orang ini sangat kecewa. Dia terpaksa melakukan ini kerana mungkin ya untuk kebaikan bersama. Kerana ada beberapa di antara kamu di sini yang share the love. Ada hati yang retak di tapak tangan ini ya, terpaksa berbagi kasih. Maka dia mengontrol perasaannya kepada kamu. Mungkin juga ada beberapa di antara dia yang menyangkal ya perasaan yang dimiliki untuk kamu ataupun bertindak untuk mendiamkan dirinya. Cuekin, pasif, tidak mahu begitu melayan kamu. Walaupun ada hasrat hati ya untuk sering bertemu, menulis sesuatu yang romantis ya, texting yang romantis kepada kamu, dia akan batalkan. Ketika kamu mungkin texting sesuatu yang begitu indah, dia hanya akan membalas dengan singkat, 1-2 patah perkataan saja. Dia menyedari dia mengecewakan kamu, tetapi dia tidak diberikan pilihan lain untuk melakukan ini. Terpaksa membelakangkan kamu teman-teman ya, atas dasar cinta. Cinta yang tidak boleh dimiliki. Pada waktu yang sama, dia sangat takut kehilangan kamu. Mentally overload ya, kelelahan dari segi mental. Baiklah teman-teman, kita lihat sedikit dalam lagi, menggunakan kad yang sama. Apakah alasan utama dia mengabaikan kamu, walaupun ada rasa sayang dan rasa cinta? Apakah alasan utama si dia mengabaikan kamu, cuekin kamu, memblokir, silent treatment, memilih untuk mendiamkan kamu? Tidak begitu seperti mahu melayan kamu ya, walaupun di dalam hatinya hanya cuba menahan. Kita cuba lihatkan motif utama ataupun alasan utama. Nah, saya tidak pasti ya sama ada kad yang ditarik ini akan memberikan alasan yang utama, tetapi saya akan cuba. Apakah motif utama? Alasan utama si dia memilih untuk mengabaikan kamu, cuekin kamu. Maaf teman-teman ya, kad ini agak besar ya, agak sukar untuk di-shuffle. Shine. Teman-teman, ini lebih kepada pengorbanan diri teman-teman ya. Saya merasakan demi kebahagiaan bersama, kebahagiaan kamu, kebahagiaan dia, dia memilih untuk kebahagiaan ini. Seperti lebih baik begini daripada menyakiti. Nah, dari awal tadi ya, saya menangkap energi pengorbanan dari hubungan kalian ya. Pengorbanan dari pihak kamu, pengorbanan dari pihak dia. In order untuk menyelesaikan isu ini ya, demi mencari cara untuk menyelesaikan isu ini, dia memilih untuk mengorbankan jiwanya. Bersikap terbuka, cuba beradaptasi demi mencapai kebahagiaan bersama. Tidak mahu ada pihak yang terluka nanti. Kamu lihat ada cahaya yang keluar ya. Seperti dengan cara yang terbuka, dia menerima kondisi ini seadanya. Seperti berpasrah. Jikalau dia berpasrah, kamu lihat dia seperti seseorang yang terapung-apung ya, berada di awang-awangan ya. Dengan cara ini dia tidak membebankan dirinya dengan kondisi yang sedang kalian alami detik ini ya. Kondisi yang sukar, kondisi yang sangat sulit untuk bersama, kondisi yang berisiko.
Dia memilih jalan ini supaya harapan itu tetap ada. Jikalau dia memilih cara ini, alasan utama dia, teman-teman ya, adalah untuk kebahagiaan bersama. Dengan ini harapan itu sentiasa akan wujud. Tidak ada yang terluka. Saya lebih melihatkan kepada pengorbanan diri. Sesuatu yang perlu diimbangkan. Tidak ada jalan keluar yang lain. Maka ini merupakan alasan utama dia ya. Kerana dia merasakan terpaksa mengorbankan dirinya, mengorbankan kamu demi kebahagiaan bersama. Kebahagiaan itu penting. Orang ini sangat mencintai kamu. Itu alasan utamanya. Dia sangat mencintai kamu. Dengan mengabaikan kamu, dia tidak memberikan kamu harapan palsu. Dia tidak akan memberikan kamu sesuatu yang tidak dapat dia laksanakan. Kerana cinta ini sepertinya agak sukar untuk dipenuhi. Ada yang berbagi kasih, cinta yang berisiko, tidak akan ada penghujungnya. Kerana dia begitu mencintai kamu, demi kebahagiaan kamu, ini menjadi alasan utama dia melepaskan kamu. Saya menangkap energi seseorang yang sudah tahu, yang sudah sedar, kamu banyak menitiskan air mata untuk si dia. Dia tidak mahu kondisi ini berterusan. Dia dapat merasakan perasaan kamu yang begitu dalam untuk si dia. Dia sedar ada ketulusan ya, daripada cinta kamu untuk dia. Nah, dia tidak mahu memberikan kamu sesuatu yang tidak benar. Mengorbankan ya, rasa cinta ini adalah jalan terbaik. Maka ini merupakan alasan utama si dia mengabaikan kamu. Agar kamu tidak mengharap kamu dapat meneruskan hidup kamu dan akan ada kebahagiaan bersama. Mencari jalan keluar, mencari solusi dengan cara ini. Ketika dia memilih ke jalan ini sebagai alasan utama mengabaikan kamu, apakah tindak balas kamu, teman-teman, terhadap situasi ini? Kita cuba lihatkan ya. Bagaimanakah pula respon atau tindak balas kamu terhadap alasan utama si dia ini? Bagaimanakah kamu menyingkapi ini semua? Tindak balas energi kamu kepada energi si dia detik ini. Clarity of belief. Kamu juga merupakan seorang yang bijaksana. Cuma ada kalanya ya, kerana ini berkaitan dengan hati dan perasaan kamu, kamu seperti mengambil waktu yang agak lama ketika benar-benar menerima secara logik apa yang sedang terjadi. Kamu sangat fokus kepada orang ini sehinggalah detik ini ya. Walaupun kamu cuba fokus kepada kehidupan, penghasilan, anak-anak dan keluarga ya, mungkin kepada orang tua kamu, kehidupan kamu secara keseluruhan, tidak ada satu saat pun yang terlepas ya, tanpa kamu memikirkan dia. Di sini saya boleh melihat kamu juga cuba berpasrah, melepaskan orang ini. Tetapi daripada fikiran kamu ya, ada persamaan dengan mentally overload di sini. Kamu sering memfokuskan juga ke arah dia. Ketika kamu marah, frustasi dan benci, energi ini akan mengarah kepada orang ini. Seolah-olah ya, apapun yang kamu lakukan, energi ini akan terarah kembali kepada si dia. Kamu sangat memfokuskan kepada si dia, walaupun kamu memfokuskan kepada benda yang lain. Nah, ini kedengaran agak aneh, tetapi kamu seperti masih memikirkan orang ini. Kerana kamu merasakan tidak ada orang lain ya, yang dapat memahami kamu seperti dia. Kamu dengan orang ini mempunyai pemikiran yang sama. Baik teman-teman, saya merasakan ya, energi ini masih belum mencukupi. Kita cuba lihatkan lagi ya dengan secara lebih mendalam. Ciri-ciri seseorang yang sangat mencintai kamu, tetapi dia abaikan kamu. Kita lihatkan lagi kepada ciri-cirinya. Nah, ini mungkin ya sedikit situasi ataupun kondisi hubungan kalian. Kita lihatkan dengan lebih deep lagi kepada ciri-ciri orang ini. Siapakah dia? Seseorang yang begitu mencintai kamu, tetapi mengabaikan kamu. Kedengaran begitu aneh sekali ya. Orang ini sangat aneh. Kita lihatkan kepada ciri-cirinya. Crown Chakra. Ini adalah chakra ketujuh, teman-teman ya. Sahasrara. Seseorang yang mempunyai kesedaran yang amat tinggi. Kamu berdiri dengan seseorang yang sangat pintar, sangat bijaksana, mempunyai perenungan yang sangat dalam. Lebih ke arah seseorang yang agak dewasa ya dari segi umur. Sama ada sepantaran atau mungkin ya jauh lebih tua dari kamu. Seseorang yang sudah matang, banyak mengalami lika-liku kehidupan, banyak pengalaman dalam perhubungan dan banyak pengalaman dalam kehidupan percintaan.
Mungkin juga ada beberapa di antara dia merupakan seorang janda atau duda, atau seseorang yang sudah berkali-kali bercinta, berpacaran, tetapi tidak ke jenjang pernikahan. Dia mempunyai kesedaran yang sangat tinggi. Banyak memikirkannya segala sesuatu itu dengan sangat dalam dan sangat baik. Orang ini penuh dengan perenungan, dan ketika dia berfikir secara dalam, ada kalanya kerana terlalu memikirkan kamu dengan begitu dalam, dia dapat mengkoneksikan pikiran dia dengan kamu secara spiritual. Sahasrara menunjukkan cakra ketujuh, the crown chakra, mampu berhubung dengan kamu tanpa ada kata-kata. Orang ini sering merenungkan kamu, sering memikirkan kamu, ada kalanya mengimajinasi melihat kamu di dalam cermin. Dia ingin menyentuh kamu, tetapi dia merasakan ini perlu dilakukan dengan cara yang benar, dengan cara yang betul. Kamu dengan orang ini sepemikiran, teman-teman. Banyak pemikiran yang sama. Kita cuba buka semuka dahulu ya. Di sini ada listen. Sebuah cinta yang agak sukar untuk didapatkan. Cinta yang sukar untuk digapai. Jikalau dia seorang lelaki yang sedang kita bincangkan, dia merasakan kamu adalah wanita yang bukan senang untuk dimiliki. Jikalau kamu seorang lelaki yang menonton, kamu menyedari wanita ini diminati oleh ramai pria lain. Kalian ini memendam rasa untuk satu sama lain, tidak berani untuk mengungkapkan. Orang ini banyak memendam rasa terhadap diri kamu. Dia sangat suka kepada wajah kamu, sangat suka kepada mata kamu, sangat suka memerhatikan wajah kamu. Tetapi dia tidak akan begitu melakukan ini kerana dia sedar ketika dia memandang ke arah wajah kamu, kamu akan berpaling kerana kamu malu. Dia juga menyedari ini. Dia tahu kamu ini malu orangnya. Dan dia sangat suka ketika mendapat peluang memandang kepada wajah kamu. Ketika dia mendapat kesempatan itu, dia seperti mengambil gambar, teman-teman, di dalam ingatannya. It's like a photo shot. Ketika dia dapat kesempatan untuk memandang ke wajah kamu, dia akan photoshot. Kerana ketika dia bersendirian, dia akan mainkan semula selfie ini. Gambar yang diambil. Kerana saya menangkap energi kamu jarang bertemu dengan orang ini atau tidak pernah bertemu. Jikalau ada pertemuan itu juga sekali-sekala, teman-teman ya. Dan ketika mendapatkan kesempatan itu, dia akan cuba memandang ke arah wajah kamu. Orang ini dapat membaca fikiran kamu tanpa kamu sedari. Dia tahu segala keinginan kamu, apa yang kamu rasakan, apa yang kamu tahan, apa yang kamu pendamkan ketika kalian bertemu. Dia memendam segala sesuatu dari kamu dan dia banyak menutupi segala sesuatu dari kamu. Orang ini banyak kelemahannya maka dia seperti cuba menutup segala kelemahannya dengan menjadi seorang yang sangat tertutup dan sangat berahsia. Kita lihat lagi. Challenging times. Ada konflik batin dari segi perasaannya bersama dengan kamu. Dia tidak tahu sama ada dia patut maju atau mundur. Dia bertarung dengan jiwanya sendiri untuk menyimpan kamu, untuk mengekalkan kamu di posisi hatinya. Kerana dia sedar bersebelahan dengan listen. Orang ini pendengar yang baik. Dia mendengarkan segala sesuatu yang tidak kamu ungkapkan. Segala sesuatu yang tidak kamu rilis kamu ungkapkan kepada si dia, dapat dia perhatikan dengan baik. Dari segi matanya sahaja, teman-teman dia boleh membaca kamu. Dia tahu kamu cuba menyembunyikan banyak hal berkaitan dengan perasaan kamu, emosi kamu. Dia dapat mendengar dengan baik walaupun tidak kamu ungkapkan. Ketika bersebelahan dengan challenging times, menunjukkan kamu dengan dia memiliki masing-masing memiliki konflik batin bersama-sama. Kamu dengan dia menyedari dengan begitu terang sekali, begitu jelas sekali. Kalian harus berundur. Sama ada dia yang walk away atau kamu yang harus walk away. Walk away itu apa, teman-teman? Sama-sama sedar kalian harus berundur, berpaling arah dari satu sama lain. Nah, ini yang menyedihkan dia. Ini sangat menyedihkan kamu. Menyedihkan kedua belah pihak. Hubungan ini sepertinya akan seperti sama ada dia yang terpaksa berundur, pergi meninggalkan kamu,
ataupun kamu yang terpaksa berpaling arah dan berundur dari si dia. Kerana jikalau kalian bersatu, ini akan melibatkan pertarungan yang hebat, perbalahan daripada pihak-pihak lain yang juga turut terlibat dalam hubungan kamu berdua. Walk away, teman-teman. Tidak ada yang kalah, tidak ada yang menang. Harus berundur. Sama ada kamu yang berundur pergi daripada koneksi ini, telah berundur, ataupun dia yang berundur. Jikalau kamu lihat kepada gambar ini dengan jelas, kamu lihat kepada wajah orang ini, seperti senyum-senyum sendiri, memerhatikan kamu dengan matanya, dan ada perkataan listen. Banyak yang tidak kamu ungkapkan, tetapi si dia ini dapat membaca kamu dengan begitu jelas sekali. Kamu tahu, orang ini dia tahu segala keinginan kamu, teman-teman. Segala kemahuan kamu, kegairahan kamu terhadap si dia. Semua itu dapat dibaca dengan baik. Dia menyedari kalian berdua tahan. Kalian berdua saling berhasrat. Tetapi kedua-duanya menahan. Bertindak untuk pergi meninggalkan. Ini pengorbanan yang sangat besar dari kamu dan dia detik ini. Energi yang dari awal saya tarik pengorbanan. Di sini ada observe yang menunjukkan hubungan kalian hanya diperhatikan, hubungan yang tergantung. Tidak boleh bergerak lagi ke mana-mana arah. Orang ini terpaksa menjauhkan dirinya dari kamu. Dia memilih untuk menjauhkan dirinya daripada kamu dalam keadaan terpaksa. Dia mungkin akan memantau kamu dari kejauhan. Mungkin berkunjung kepada tempat-tempat yang kalian suka berkunjung dan melihat atau mencuri-curi pandang curi-curi melihat kamu, memantau kamu dari kejauhan. Itu sahaja yang dapat dia lakukan. Kerana jikalau dia tidak berhati-hati, mungkin pasangan kamu, pasangan dia, orang di sekeliling akan memerhatikan kalian. Nah, orang ini teman-teman dia merupakan seorang yang mempunyai kesedaran yang tinggi. Seseorang yang memakai intuisinya. Intuisi dan perasaannya sangat dalam. Orang ini sangat knowledgeable. Orang yang cari tahu. Orang yang mempunyai pengetahuan, ilmu pengetahuan. Dia sentiasa suka membaca dan mencari tahu. Dia akan mengkaji sesuatu itu sedalam-dalamnya. Dia tidak akan mendengarkan omongan orang lain, tetapi dia sendiri akan pergi cari tahu. Orang ini berani menerima segala tantangan. Orang yang bersemangat tinggi. Jikalau dia disudutkan, dia akan seperti melawan kembali. Dia akan bertarung bermati-matian untuk menegakkan pendiriannya. Dia seorang yang sangat berani, bersemangat. Dari segi pemikiran, dia mempunyai pemikiran yang sangat tajam. Ketika kamu mengungkapkan mungkin 5 patah perkataan, salah satu daripada perkataan itu dapat dia tangkap dan dia dapat uraikan apa yang sebenarnya ingin kamu katakan. Dia mempunyai pemikiran yang setajam pedang ini. Kamu hanya perlu katakan di permulaan, dia sudah dapat menangkap apakah di penghujung kata-kata kamu itu. Kamu tidak perlu melengkapkan sebuah perbualan dia dapat menangkap dengan isi perbualan itu dengan begitu mudah sekali. Orang ini mempunyai pemikiran dan mata yang sangat tajam. Beberapa daripada dia mungkin mempunyai mata yang sangat menarik mungkin mata yang agak kecil dan sepet, tetapi matanya sangat tajam. Dia cenderung menggunakan kacamata ketika dia perlu membaca. Nah, walaupun mungkin matanya sederhana, besar dan kecil, tetapi dia dapat melihat kamu dengan jelas. Dia dapat melihat keadaan sekeliling dengan jelas. Pemikirannya sangat tajam, orangnya sangat cerewet. Memilih-milih. Mungkin sudah dihadapkan dengan so many guys and girls. Maksud saya begini, banyak lawan jenis lain, tetapi dia memilih-milih. Perlu memenuhi standard kriterianya. Nah, ketika dia memilih-milih, kamu merupakan orang yang sudah lama dia cari. Seseorang yang sudah lama dia nanti-nantikan. Tetapi sayangnya kehadiran kamu berada di posisi yang tidak dapat dimiliki. Nah, begini karakteristik orang ini. Orangnya pelik, teman-teman, sukar untuk difahami. Ada kalanya, rakan-rakannya juga turut merasakan dia ini sangat cerewet, terlalu cerewet, dan mempunyai gaya-gaya dan caranya yang tersendiri. Tetapi dengan kamu dapat memahami dia. Kamu dapat meyakinkan dia. Maka dia secara perlahan-lahan build the belief ataupun dapat mempercayai kamu
merasakan nyaman dengan kamu. Nah, dengan posisi seperti ini, dia merasakan kesukaran untuk melepaskan kamu. Kerana tidak ada orang lain yang dapat memahami dia, seperti mana kamu dapat memahami dirinya. Nah, ini merupakan orang yang karakteristik ataupun ciri-ciri orang ini. Beberapa di antara dia, jikalau dia seorang lelaki, dia mempunyai rambut yang sangat wavy, mungkin sedikit kerinting ataupun berambut panjang. Beberapa di antara dia juga mempunyai janggut, teman-teman, janggut ataupun berjambang seperti ini, mempunyai misai yang nipis, ataupun wajahnya tidak mempunyai janggut ataupun misai, tetapi bentuk mukanya adalah sangat tajam. Dia mempunyai rambut yang sama ada sedikit wavy, kerinting ataupun sangat lurus, sama ada rambut yang rapi ataupun rambut panjang. Suka mengikat rambut. Saya juga menangkap seseorang, sama ada dia suka menggunakan topi agama, teman-teman, topi yang keagamaan, ataupun dia suka memakai topi. Jikalau dia seorang wanita, dia sangat suka menggunakan hairband, seperti ini, dan ada beberapa di sini yang sangat suka menggunakan selendang. Selendang yang kainnya sangat lembut. Tidak benar-benar berhijab menutup semuanya, mungkin suka menggunakan selendang. Nah, saya menangkap energi itu. Mungkin ada yang berhijab. Dan saya juga menangkap seseorang yang sangat pencinta alam, sangat menyukai outdoor, menyukai matahari, dan sangat pencinta alam, teman-teman. Orang ini sangat bersemangat tinggi. Nah, ini adalah ciri-ciri orang ini, teman-teman, Baiklah, teman-teman, kita ke tema readingan hari ini. Pasti kamu sudah tidak sabar untuk mengetahui ini, Saya akan menggunakan kad yang sama, kerana kad ini besar dan jelas. Kita akan lihatkan, teman-teman. Jikalau benaran cinta, mengapakah dia mengabaikan kamu? Jikalau dia benar-benar mencintai kamu, ada rasa cinta, mengapakah dia mengabaikan kamu? Love abounds. Rebuild. Teman-teman, orang ini sudah sering kali kehancuran, khususnya dalam perhubungan. Mungkin pernikahan, percintaan di masa lalu, dia sering dihadapkan kepada kegagalan, ditinggalkan, dilukai oleh orang-orang yang dia sayangi. Ketika dia sering dihadapkan kepada kondisi yang seperti ini, dia merasakan sangat takut, Ini menjadi beban di hatinya. Dia takut ketika dia begitu mencintai kamu, memberikan hatinya kepada kamu, kamu pula beredar pergi. Dia disedarkan berkali-kali dalam sebuah kehancuran ini. Dan seringnya ketika berhadapan dengan seorang yang dia sukai, dengan begitu pantas dan cepat sekali, dia ditinggalkan. Hubungan sentiasa tidak lama dengan orang yang dia cintai, sama ada bersama seorang cewek ataupun cowok. Dia pasti akan ditinggalkan dengan begitu pantas. Ini membuatkan dia merasa takut untuk memberikan hatinya kepada kamu. Ketika kamu mencintai dia dengan tulus, dia merasakan ini mungkin sebatas hiburan. Mungkin kamu mengasihani dia. Mungkin kamu hanya seperti merasakan simpati. Dia seperti orang yang sangat-sangat insecure, berlandaskan kepada segala pengalaman dan kegagalannya di masa lalu. Ada kaitan dengan hatinya yang sangat-sangat insecure. Nah, orang ini cenderung sangat rapat dengan keluarganya, sangat rapat dengan orang tuanya. Dia mungkin bersendirian, ditinggalkan. Dia tidak mahu lagi, tidak sanggup lagi berkali-kali hancur, terpaksa bangkit semula daripada rasa sakit hati ketika ditinggalkan oleh orang yang dia cintai. Ketika dia mula aing menarget seseorang yang dia sukai, orang itu seperti tidak sesuai dan menyakiti hatinya. Maka dia menjadi seperti ini. Ketika dia menerima cinta kamu, dia menjadi seorang yang penuh dengan pengabaian. Sebelum dia diabaikan, lebih baik dia mengabaikan kamu. Nah, ini berlandaskan kepada pengalaman-pengalaman yang sering dia alami. Begitu, teman-teman, Kita akan lihat lagi. Sacral chakra. Orang ini tidak yakin, teman-teman. Dia perlu diyakinkan. Sama dengan kad hangman ini, dia perlu banyak keyakinan daripada lawan jenis.
Dia perlukan dukungan. Seseorang yang pergi ke hadapannya dan meyakinkan dirinya yang ini semua akan baik-baik saja. Kamu tidak akan dilukai, kamu tidak akan ditinggalkan. Dia perlu keyakinan, diyakinkan secara konstan. Jikalau ini tidak berterusan, mungkin hari ini kamu texting. Setelah itu seminggu kamu tidak texting. Perasaan itu akan menurun kembali. Dia perlu diyakinkan setiap masa. Jikalau kamu merasakan, wah, textingan itu agak sukar dilakukan hari-hari, tidak mengapa. Orang ini perlu texting yang singkat. Selamat pagi, hai sayang, apa kabar kamu hari ini, kamu sudah makan? Setiap hari, textingan yang sedikit-sedikit. Walaupun singkat, dia perlu diyakinkan. Nah, jikalau mungkin selang 2, 3, 4 hari tidak ada texting, dia kembali jadi seperti ini. Orang ini seperti perlu diyakinkan. Dengan kehadiran sakral cakra ini juga menunjukkan apa, teman-teman? How to say this, Dia menjadi orang yang tertutup dari segi emosinya, sehingga tidak sedar ketika sebuah cinta yang tulus hadir, dia tidak pasti, dia tidak tahu untuk membedakan ini cinta yang benar atau cinta yang tidak benar. Dia menjadi orang yang tertutup berlandaskan kegagalannya. Maka orang ini perlu diberikan dukungan emosi yang berterusan. Sebenarnya dari segi emosi, dia ingin disayangi, dia ingin dicintai. Seperti seorang yang begitu sukar untuk membuka hatinya. Dia menjadi tertutup setelah berkali-kali gagal. Nah, begini kondisi orang ini. Ada secara psikologinya yang menjadikan dia seorang yang emotionally close, tertutup dari segi emosinya. Nah, ini sakral cakra. Ketika hadirnya sakral cakra ini bersebelahan dengan the tower, ini menunjukkan penutupan diri. Tidak berani untuk menerima cinta baru. Mengambil waktu yang lama untuk berproses bahawa kamu ini tulus. Kamu ini akan menjaga dan mencintainya dengan sepenuh hati. Kerana dia sudah banyak kali dihadapkan kepada kegagalan. Nah, ini yang menjadikan dia seperti ini, teman-teman. Dia takut dilukai dan dia tidak mahu melukakan hati orang lain. Kita lihat lagi, mengapakah dia mengabaikan kamu? Simply love. Di sini saya merasakan kamu banyak membantu orang ini daripada dukungan emosi, keuangan, makanan dan sebagainya. Kamu banyak memberi, terlalu banyak perhatian, khususnya dari kamu. Dia mengabaikan kamu kerana dia merasakan dia tidak dapat membalas budi kamu. Itu yang pertama. Yang kedua, dia merasakan mungkin beberapa di antara kamu di sini ada orang di sebelah kamu. Dia tidak dapat menggapai kamu kerana perlu membatasi diri. Walaupun dia ingin membalas budi kamu, dia membalasnya secara sebatas kawan. Tidak lebih dari itu. Dia tidak mahu walaupun dia mampu memberi sebanyak mana yang kamu berikan. Tetapi dia tahan. Dia cuba menutup ini, mengontrol dirinya. Sebenarnya banyak yang boleh dia berikan kepada kamu di sini, teman-teman, daripada segi perasaan, kasih sayang, perhatian dan tumpuan. Tetapi saya lebih merasa dia cuba mengimbangi ini dengan kamu. Agar dia tidak mahu jikalau terlalu berlebihan memberi, give and take yang berlebihan, seperti secara tidak langsung memberikan kamu harapan. Nah, ketika memberikan kamu harapan, kamu mungkin akan dikecewakan kerana dia sedar dia tidak dapat memiliki kamu. Nah, begitu teman-temannya, kerana di sini ada yang berbagi kasih. Kamu ambil mana energi yang sesuai, yang resonate dengan situasi kamu. Kerana ini adalah bacaan umum. Di sini ada new vitality. Teman-teman, orang ini dia menantikan kesempatan yang benar-benar tepat. Detik ini saya merasakan kesempatan ini bukanlah kesempatan yang tepat untuk dia mendekati kamu dan seperti menunjukkan rasa cintanya kepada kamu secara besar-besaran, secara terang-terangan. Kerana saya merasakan seperti, sebentar teman-teman kerana kad ini agak besar Okey, saya harap terlihat dengan jelas. Keseimbangan teman-teman Walaupun dia mendapatkan kesempatan itu, ingin mendekati kamu, dia perlu berhati-hati. Nah, di sini ada gambar yang menunjukkan ada faktor anak Mungkin ini di pihak kamu ataupun kedua-dua pihak ataupun di pihak dia. Dia perlu memberi kasih ini seimbang di antara anak-anaknya, kamu ataupun anak-anak kamu.
ada faktor anak-anak di sini. Mungkin dia memfokuskan kepada anaknya atau kamu memfokuskan kepada anaknya, maka ada sisi pengabaian. Kerana perlu mementingkannya anak-anak. Maka dia perlu menantikan kesempatan yang terbaik, peluang yang terbaik untuk menggapai kamu. Lebih banyak kepada anak sehingga terpaksa mengabaikan kamu. Tetapi daripada segi perasaannya ya, kamu mewarnai hidup orang ini teman-teman. Dia sangat bergairah, sangat mengharapkan kamu, sangat mengandalkan kamu dari segi perasaannya. Tetapi dia terpaksa mengabaikan kamu kerana fokus dia adalah kepada anak-anak. Nah, orang ini juga orang yang tertutup ya, kerana berlandaskan perasaan yang sebelum ini ya, sering dilukai, menjadi satu beban kepada dirinya. Dia takut membuka dirinya sepenuhnya ya. Dia memakan waktu untuk kembali bercinta. Dia memakan waktu untuk kembali memahami apa yang dia rasakan kepada kamu. Maka orang ini orang yang tertutup. Tetapi dari segi perasaan teman-teman ya, tidak dapat dinafikan. Dia sangat mencintai kamu. Dia tidak mahu melukai kamu. Dia tidak tega melakukan ini kepada kamu, tetapi terpaksa berpaling ya kepada kamu detik ini. Agar dia tidak secara langsung memberikan kamu harapan. Dia tidak mahu melukai kamu. Di sini jelas terlihat ya, kamu berdua ya, kalian berdua sama-sama menahan rasa. Sebenarnya saling jatuh cinta, saling menginginkan, tetapi tidak banyak yang dapat dilakukan. Teman-teman, kita akan melihat ya, kepada hati dan perasaan dia kepada kamu detik ini. Apakah yang sedang dia rasakan? Seseorang yang mengabaikan kamu atas dasar cinta. Perasaan terdalam dia ke kamu detik ini. Ketika kamu masih memikirkan dia ya, apakah yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini? Wow. Di sini ada master teman-teman, ataupun devil. Masih ada kemelekatan ya, energi ketergantungan di antara kamu dengan dia. Orang ini masih memiliki hasrat yang besar. Dia cuba membebaskan dirinya dari kamu sebenarnya ya, tetapi tidak berjaya. Dia masih lagi kecanduan, masih memikir kamu, masih berhasrat dengan kamu, dan masih sangat tergoda dengan kamu. Dia merasakan begitu sukar untuk dia terpenjara teman-teman. Walaupun dia mengabaikan kamu, dia terpenjara dengan energi cinta kalian. Choose your battles. Nah, di sini teman-teman ya, terlihat dengan jelas ada halangan di hubungan kalian. Maka dia terpaksa melepaskan dirinya ya, bersebelahan dengan the devil. Berkali-kali dia cuba melakukan percubaan ini. Melepaskan dirinya dari kamu, kerana mungkin kamu yang ada pasangan atau dia sudah memiliki seseorang ya. Berkali-kali dia cuba membatasi kamu. Membina benteng, tidak mahu berkomunikasi, mengabaikan kamu, tetapi semakin ke sana, dia semakin ke sini. Sukar untuk melepaskan dirinya daripada kamu, walaupun dalam keadaan tidak berkomunikasi. Perasaan terdalam kepada kamu, teman-teman, detik ini ya, dia masih memikirkan kamu, dia merindukan kamu. Nah, kad nombor berangka 17 ini, heal ya, seorang yang healing merupakan kad the star. Orang ini masih mengandalkan kamu dari segi perasaannya. Dia masih merindukan kamu, masih memikirkan kamu sehinggalah detik ini. Dia sukar teman-teman, walaupun dalam keadaan tertutup, dia sukar untuk tidak include you into his life. Dia tidak boleh seperti menyinsih kamu ya. Dia tidak dapat menyingkir kamu, tidak dapat menyisih kamu daripada hidupnya. Begitu ya. Walaupun berkali-kali dia cuba membina benteng, membatasi komunikasi, tidak mahu memberikan kamu harapan, cuba mengabaikan kamu. Tetapi dia sedar, mimpi, impian, inspirasi dan harapan si dia adalah dengan kamu. Orang ini masih ya memimpikan kamu. Nah, mungkin semalam ya, beberapa di antara kamu malam tadi ya, sudah pun memimpikan orang ini. Healing begins. Teman-teman, saya boleh pastikan ya, orang ini bukan saja cuba mengabaikan kamu. Dia juga cuba mendamaikan situasi dengan beredar pergi jauh dari kamu. Di sini mungkin ada yang LDR ya, long distance relationship, ataupun terpisah. Sama ada pasangan sah kamu ataupun kamu berpisah dengan dia detik ini secara fizikal, keberadaan yang jauh. Dia menyangka ya, dengan berpisah begini, berjauhan begini akan membantu kondisi kalian. Kerana kalian tidak berdekatan. Tetapi apa yang terjadi adalah sebaliknya. Masih ada ketergantungan, kemelekatan dengan kamu. Orang ini masih sangat tergoda dan masih memikirkan kamu. Kerana energi perasaan yang pertama di sini merupakan the devil.
Perasaan yang dia miliki untuk kamu di sini merupakan perasaan yang kemelekatan, ketergantungan, sesuatu yang untuk jangka panjang. Lead. Teman-teman, orang ini masih lagi tidak maju, tidak mundur daripada koneksi ini ya. Masih dalam posisi bertahan. Ini adalah kad The Emperor yang menunjukkan orang ini masih menyimpan, bertahan ya, dari segi perasaannya untuk kamu. Dia masih mencintai kamu, masih memiliki hasrat yang begitu besar. Dia cuma menggantungkan hubungan ini, mendiamkan kamu. Dia sengaja mengabaikan kamu. Di sini ada Ace of Wands ya, ataupun New Vitality. Semangat itu sebenarnya teman-teman ya, kembali renewal secara semula jadi. Kembali renewal secara alami, tanpa perlu berusaha. Ketika dia mengabaikan kamu, otomatis perasaan ini akan kembali seperti terbina semula ya, hidup kembali di dalam hatinya untuk kamu. Semakin berhasrat, semakin merindukan kamu. Tetapi dia cuba menggunakan logikanya dan tidak mahu menggunakan perasaannya dengan kamu. Maka orang ini kelihatannya sangat cuekin, pasif, dingin. Orang lain merasakan dia merupakan orang yang tegas, sukar untuk dihampiri. Tetapi dengan kamu ya, dia akan luluh, dia akan cair. Dengan kamu dia akan begitu lembut sekali. Walaupun daripada luaran seorang emperor. Nah begini teman-teman ya, perasaan yang berkobar-kobar, walaupun ingin pergi dari kamu, dia sering memikirkan kamu. Walaupun dalam posisi tertutup, banyak berahsia, dia tetap walaupun ada konflik batin ya, untuk mendekati kamu, dia menyedari harapan itu wujud bersama-sama dengan kamu. Dia mungkin ditentang oleh orang lain, mungkin pasangan kamu, pasangan dia ya. Ada orang lain yang memantau. Di sini jelas terlihat cinta segitiga teman-teman ya. Kerana ada gambar 3 orang di sini. Share the love. Kamu boleh lihat sendiri ya. Jikalau kamu merasa saya keep on ulangi. I can't help it you guys ya. Ini kad yang terbuka. Nah di sini teman-teman ya, ada kemelekatan dari segi perasaannya yang bertahan dengan kamu. Walaupun dia mengabaikan kamu. Baiklah teman-teman. Energi terkuat yang terbaca hari ini ya. Di sini ada Embrace. Wow. Beberapa di antara kamu di sini bukan saja diabaikan, tetapi hubungan ini mungkin sudah berpisah, sudah selesai. Tetapi dengan kehadiran Embrace ataupun The World ini, menunjukkan kalian akan pasti ya terkoneksi kembali, entah bila teman-teman. Tetapi ke depannya nanti, in the future, kalian akan tetap terkoneksi kembali, saling berhubungan kembali. Hanya detik penentu yang akan menentukan ini. Saya juga tidak mahu memberikan kamu harapan yang palsu ya. Kerana ini terletak di tangan alam semesta, di tangan Tuhan. Tetapi yang pasti ya, untuk kamu yang long distance relationship, hubungan yang sebatas di media sosial, akan terhubung kembali. Walaupun berpisah ya, mungkin digantungkan, ada yang jedah. Kamu merasakan pengabaian dari orang ini, tetapi kamu lihat ya, di dalam muka bumi ini ada hati teman-teman, yang masih ada akar-akarnya. Degupan jantung ini masih lagi berdegup. Hati yang masih berdebar-debar. Jantung ini masih berdegup-degup. Nadi ini masih berjalan. Walaupun hubungan ini berakhir, tetapi nadi dan degupan jantung ini masih berdegup. Yang memperlihatkan apa? Sebuah kehidupan, yes? Sesuatu energi yang masih berjalan. Saya merasakan ya, walaupun mungkin kamu terpisah detik ini, kalian akan pasti terhubung kembali. Energi terkuat yang terbaca di sini merupakan Leo, Capricorn, Sagittarius, Aquarius, Pisces, Cancer. Capricorn kuat teman-teman ya, hadir 2 kali. Aquarius juga kuat, hadir 2 kali. Aries yang terkuat di sini ya. Aries juga 2 kali teman-teman. Capricorn 2 kali, Aquarius 2 kali, Aries juga 2 kali. Ini yang paling kuat dalam pembacaan hari ini. Dan juga ada Leo, Sagittarius yang terkuat di sini ya. Dan juga ada kehadiran zodiak yang lain yang turut hadir ya, secara mungkin kecil-kecilan, seperti let me see, Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius. Sedikit daripada Capricorn, Taurus, Virgo, tetapi yang paling kuat merupakan Capricorn.
Therefore, teman-teman, semua zodiak hadir ya dalam pembacaan kali ini. Kita cuba lihatkan lagi ya. Selain daripada kalian akan terhubung nanti, di sini juga akan ada perubahan di energi hubungan kalian ya. Sesuatu yang tidak jelas akan kembali jelas ya. Ada yang akan bertemu untuk memperjelaskan hubungan ini. Kerana sudah lagi tidak sanggup menahan rindu dan menahan rasa ya. Solar plexus chakra. Seseorang yang tidak yakin ini teman-teman ya. Mungkin sebelum ini kondisi hubungan percintaannya yang gagal menjadikan dia seorang yang tertutup, kembali mendapatkan keyakinan ya, kepercayaan diri. Dengan kehadiran solar plexus chakra ini, dia menjadi seorang yang yakin dan akan bersikap terbuka dan menjelaskan ya, to come and confront you. Dia akan datang mencari kamu dan memperjelaskan hubungan ini. Kalian akan saling terhubung ya. Ini dapat dilihat dengan begitu jelas sekali. Baiklah teman-teman, seseorang yang mengabaikan kamu atas dasar cinta. Kita lihatkan daripada pesan-pesan ini ya. Mungkin ada clue-clue yang akan memperlihatkan lagi mengapakah dia mengabaikan kamu. Pesan-pesan apakah yang ingin dia sampaikan ke kamu melalui pembacaan hari ini? Apakah bakal ada clue-clue yang menunjukkan ya rencana dia ke kamu melalui pesan-pesan ini? Mungkin akan terlihat ya perencanaan si dia kepada kamu. Ada kad yang jatuh, I feel guilty teman-teman. Nah, di sini jelas terlihat dia rasa bersalah ketika dia mengabaikan kamu. Nah, mengapakah rasa bersalah? Jikalau tidak ada rasa cinta, tidak perlu rasa bersalah ketika dia mengabaikan. Tetapi dia rasa bersalah. Nah, ini menunjukkan apa? Ada rasa cinta teman-teman. Terpaksa membalikkan perasaan hatinya kepada kamu ya. Kita lihat lagi. Have you moved on from me? Ketika dia mengabaikan kamu, dia bertanyakan ya, sama ada kamu sudah berjaya move on. Apakah kamu sudah menghadirkan orang lain? Kamu mempunyai keutamaan yang lain yang bukan dirinya. Ketika dia mengabaikan kamu, apakah kamu sudah bertemu dengan orang lain ya? Tidak lagi memfokuskan kepada si dia. Kerana saya menangkap ada rasa kecurigaan daripada orang ini juga ya. Kita lihat lagi teman-teman ya. I really messed everything up. Orang yang mengabaikan kamu atas dasar cinta membuat sebuah pengakuan ya. Dia benar-benar mengaku. Ada pengakuan daripada hatinya. Dia sedar dia benar-benar merosakkan segala-galanya. I really mess everything up. Dia mengaku teman-teman ya. Dia telah merosakkan segala-galanya. Mengecewakan kamu dan mengkucar-kacirkan kondisi hubungan kalian. Kita akan lihat lagi. I pretended like I'm okay. Dia berpura-pura ya bahawa kondisinya saat ini baik-baik sahaja. Agar tidak terlihat yang dia susah hati, merindukan kamu, yang dia menginginkan kamu, bahawa dia masih terikat dari segi perasaan dengan kamu, dia tidak mahu memperlihatkan ini. Energy the Emperor teman-teman ya. Dia seperti menyembunyikan, menyangkal apa yang dia rasakan kepada kamu, walaupun dia membuat pengakuan, dia telah merosakkan segala-galanya. It is you that I really want. Jelas terlihat ya, kamu merupakan orang yang benar-benar dia inginkan, bukan orang lain. Tetapi dia terpaksa mengabaikan kamu atas dasar cinta. Di sini ada yang berbagi kasih. Dia masih dalam posisi tertutup teman-teman ya, memerlukan waktu untuk membuka dirinya sekali lagi, menerima cinta. Ada keraguan, ada insecurity daripada dirinya yang membebankan dia. Walaupun tidak ada kehadiran zodiak earth element yang begitu kuat kecuali Capricorn ya, saya menangkap atas energi Capricorn seorang yang bekerja kuat untuk menghasilkan sesuatu ya. Dia merasa tidak yakin daripada segi material. Seperti tidak yakin dapat membahagiakan kamu, maka dia perlu menstabilkan dirinya. Nah, saya menangkap energi itu ya. Seorang yang berusaha kuat ke arah fokusnya kepada kerja teman-teman. Maka kerana terlalu fokus kepada kerja, seorang yang sangat sibuk ya, seperti memberikan gambaran dia mengabaikan kamu kerana kamu berada di posisi kedua ketimbang kerjanya. Nah, saya juga menangkap energi seperti itu. Mengapakah dia mengabaikan kamu atas dasar cinta? Bottom of the deck. I still remember you. Nah, ini energi devil ini. Seorang yang masih tergoda, menahan rasa, bertahan dengan kamu, masih memikirkan kamu, tidak pernah melupakan kamu. I still remember you. Mungkin di sini ada yang sudah lama berpisah ya, tidak berkomunikasi, tidak pernah bertemu ya, sukar bertemu, tidak pernah bertemu secara langsung dan sebagainya.
Tetapi orang ini tidak pernah melupakan kamu. Nah, itu yang pasti. Baik teman-teman, ke tema readingan hari ini, apakah initial-initial yang akan hadir untuk memperlihatkannya secara bonus? Seseorang yang mengabaikan kamu atas dasar cinta. Saya hanya akan ambil segenggam sahaja teman-teman ya. Di sini ada huruf M, Mike. Huruf P, Papa. G, Golf. Huruf Y, Yankee. Huruf Z, Zulu. Nah, alfabet ini mungkin ada di nama kamu atau di nama dia ya. Mungkin ada alfabet ini di nama kamu ataupun initial C dia. Begitu teman-teman ya. Jikalau tidak terlihat initial kamu atau dia di sini, cuba perhatikan ya nombor plat kenderaan. Nah, seperti itu ataupun ada kod-kod rahsia yang menggunakan alfabet ini ya. Z, Zulu. K, Kilo. R, Romeo. L5, X, X-ray. Huruf B, Bravo. Huruf A, Alpha. Dan terakhir sekali, ada huruf I, India. Baik teman-teman, saya menangkap energi seseorang yang bekerja di syarikat telekomunikasi yang ada kaitan dengan internet, social media, seperti itu ya, yang ada kaitan dengan komputer teman-teman ya, telekomunikasi, sesuatu yang berkaitan dengan internet, begitu ya. I, B, M, P, G, Y, Z, K, R, L, X dan A. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teman-teman, tetap bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys tomorrow. Bye, take good care.